Hnub no peb mus ua tus phooj ywg no nws zaj nam tias Hmoob toj siab mus nram nroog no na. Npaj siab saib pais na. Nram no yog tus pais na. Saib txog tab tom npaj na, tus zaj nam na, tus phaj ej na. Es koj npe hu cas no? Nkag no. Pab mus tiv tas nws tus YouTube na. Pab na, nws zaj nam npaj siab saib na, tab tom npaj ua na. Ob neeg pem na nrog peb ua na. Tab tom npaj na, tias Hmoob toj siab. Lub npe hu cas? Hmoob toj siab mus ua si nram nroog na. Pab sau mus saib nws tus YouTube, pab saib nws zaj nam no zoo saib heev na. Npaj na, npaj saib na. Zaj nam tas los na. Pab saib. Well, I'm not a crook. Yooj yim, tsheb mus mus los los na, ib zam tsheb na. Npaj siab saib tam sim no npaj na, saib nws yuav ua cas, zaj nam tas los na. Npaj saib na. Txog na, yog nws tab tom npaj ua na. Tsheb mus mus los los na. Ua nam nyob nram nroog no mas tsheb mus los los na. Ok. Ua no xwb. Ua khwv tshaj. Laib khwv. Ua no mas tsheb loj mas mus los los na, ntawm txoj kev na. Saib, nej kav tsij npaj siab saib nws ntu ob na, hais tias Hmoob toj siab mus hauv nroog na. Saib nej npaj noj tuaj mus ua si hauv nroog na, tsis txaj muag li na kev ua nam no na. Saib tam sim no pais thov Nplog cov pob tawb qaib coj los ua nam na. Nws tab tom pais thov na. Muaj, koj muaj. Saib no no thov, thov cas. Thaij video no. Ok. Saib nej thov lawm na, Nplog pob tawb na. Npaj siab saib pais na cov phooj ywg na. Npaj siab saib pais na. Saib na, rov ua los txog na. Rov coj niag no tab tom mus ua mus noog seb zoo yam Nplog. Nws toj siab tuaj zaj na no. Tsis pais saib nws yuav toj li cas pais na.